Namnamaen ni Baguio City Mayor Ken Sigod nga Independent Commission for Infrastructure former advisor Benjamin Magalong ang maiyawid ni Zaldy Co iti pagilian na Pilipinas iti kaparta kanawagas. Kalpasan na nakamag iti Czech Republic tapno sang wenna dagiti kaso ana ipila ken kuana. Impasigurado met ni President Ferdinand Marcos Jr. nga aramiden da ti amin tapno maiyawid ti sigud a kongresista iti pagilian. Adda detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Sabi niya wala siyang ninakaw. Diyos ko naman. No? Siguro this time wag nga na magsinungaling Mr. Zaldy Co. Data ti kinuna ni Baguio City Mayor kan Independent Commission for Infrastructure former Special Advisor Benjamin Magalong kagiddan ti pannakakameg ti sigud a kongresista ni Zaldy Co EJ Praga kan iti manamnama a pannaka-iyawid daytoy iti pagilian a Pilipinas. Sigun kan kuana nasaya at a development ti pannakakameg ti sigud a kongresista. Siguro ang tanong natin kung kailan siya may babalik. At talaga bang gusto siyang ibalik? So, kailangan talaga siya ibalik. So, magkakaroon ng proseso yan eh. Inayon na nga atidog ti agbalin a proseso ti pannaka-iyawid ni Ko. Nanguruna no dumalan daytoy iti diplomatic channel. Nupay kasta, deportation met ti kapartakan. Sana makabalik na siya agad, makapagtistigo siya. At sabihin niya lahat. Sabihin niya lahat. Kung ano yung mga binanggit niya sa nung nagpa-video siya, dapat banggitin niya at sabihin pa niya, kulang pa nga yun eh. Hindi pa niya nga binabanggit na nagnakaw din siya. Maipalagip a congressman iti Ako Bicol party list ni Ko kan sumangsango daytoy iti kaso a graft kan malversation nga addaan pa kainaigan iti anomalya iti flood control projects. Naideklara daytoy a fugitive from justice iti sandigang bayan iti Pebrero ti agdama atawan kalpasan asaan daytoy a simbango kadagiti kaso an naipila ken kuana. Idilaeng April 16 impablaak ni President Ferdinand Marcos Jr. ang nakamag ni Zaldy Co kalpasan abing lasiw daytoy iti Czech Republic nga awanan iti umno a dokumento ken iti agdama addaan iti kustodiya ti Czech authorities. Itamot nga aldaw impasigurado ti presidente nga araramiden ti gobyerno ti amin tapno maiyawid ti sigud nga opisyal iti Pilipinas. Inutusan ko ang Department of Justice kasama ang Department of Foreign Affairs na pangunahan ang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad ng Czech Republic upang matiyak na maayos at naayon sa proseso ang lahat ng kinakailangan. We will bring Zaldy Co home and we will do so in accordance with the law. He will answer to the Filipino people. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.